Qaqortumi angerlarsimaffinnut tillinniarnerit tillinniaraluarnerillu piffissami kingullermi ajornartorsiutaapput. Tamannalu ilaqutariit Kielsen Olsenikkut aamma misillerfigaat. Aataata taama misigisaqarlunga tupannaqaaq annilaanganaqaaq. Mittarfiliassarsuit pillugit illussanik titartaasartunik unammisitsinermi ajugaasut pillugit aamma takusaqarumaarpugut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Uummannami eqqaavissuaq ikuallappoq, ikuallannerata kingunerisaanik pujoq siaruaatoq najuutissallugu ulorianartoq Avannaata Kommunianiit oqaatigineqarpoq. Uummannami eqqaavissuaq nammineerluni ikuallalersimavoq. Ukunanilu ippassaq unnukkut assilisani takusinnaavarput pujornera qutsissorujussuarmut anngussimasoq. Pujoq siaruaatoq dioxininik allanillu arrortikkuminaatsunik akoqarpoq. Taamaattumik najuutissagaanni ulorianarluni. Taamaattumik Avannaata Kommunianiit innuttaasunut inassuteqartoqarpoq. Eqqaavissuarmut qanillattussanngillat aamma taanna pujoq, massakkut soorunami taassuma pujoq ila illoqarfik avaqquppaat, taamaattumik annertunerusumik uani iliuuseqassanngilagut kommuniminngaanniit. Immaqa tassuunakkut immaqa oqartoqarsinnaavoq iluatsitsorujussuarpugut, anoraa taamatut inissisimammat ikummaaruttornerata nalaani. Eqqaavissuup ikuallannera qamisarneqarsinnaasoq kommunimiit oqaatigineqarpoq. Taamaattoq qamisarneqaraluaruniluunniit ikuallaleqqissinnaavoq. Ikuallannerali nakkutigineqaqqissaarpoq. Ikuallanneq paaffigisassani qaangereerpaa taavalu massakkut nungukkiartorluni. Taakkuttaa tassa malinnaaffigineqarpoq, oqaatigiuminaappoq qaqugu pujuurulluni inissikkumaarnera, kisianni aana oqaatigisinnaasarput, malinnaaffigivarput timiminngaanniit timimut taavalu illoqarfimmut pujunnginnissaa, pujulissagaluarpallu illoqarfimmut iliuuseqarnissatsinnut piareersimavugut. Uummannami eqqaavissuaq nakkutigisamik ikuallanneqarnissaanut kommuni siorna qinnuteqarpoq. Namminersorlutillu Oqartussanit akuerineqarluni. Naallu annikinnerusumik ikuallanneqaraluartoq Karrat Kangerluani ajunaanersuaqarnerata kingorna Uummannaq inoqarnerulermat sulisullu tulleriiaarisoqarnerani allanik ulapputeqarneranni eqqakkat qaleriiaatut amerliartuinnavissimapput. Inatsisartut ataatsimiinnerannut saariarta. Ukiuni tulliuttuni sisamani Inatsisartunut ilaasortat inissitsiterfiusumik ataatsimiinnertik ullaap tungaani nangeqqippaat. Tamatumuuna ataatsimiititaliani ilaasortat inissitsiterput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasunngortoq tassaavoq Siumumeersoq Hermann Berthelsen. Taassumap siulittaasuuffigilikkani pissangatigaa iserfigilluarnissaanullu qilanaarluni. Pissanganartorujussuartut isigivara, taamaammat paasiniagassarpassuit taakkua tigussavagut aammalu Inatsisartut, tassami Naalakkersuisut, taamaalilluni nunatta aningaasaqarneranut tunngasut paasisassarpassuit neriuppunga ulluni tulliuttuni, sapaatip akunnerani tulliuttuni paasiumaarlugit. Aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasunngortoq tassaavoq Partii Naleqqameersoq Jens Napaattooq. Taassuma aamma ataatsimiititaliami sulinissani qilanaaraa. Tassa nuannerpoq piumallugu, tassa aalisarneq annertuumik eqqartorneqartussaavoq, taava piniartoqarneq isorliunerusuni imaannaanngitsorujussuarmik inisseqqavoq, nunalerineq. Tassa uummammioqarfigalugit ataatsimiititaliami taamatut akisussaaffilerneqarluni nuanneqaaq, aamma suliassarpassuit qilanaarlugit tassa peqataaffigissavakka. Aalisarnermut inatsisip inaarsarnissaa Jens Napaattuup siulittaasuulernermini suliassaanut ilaavoq. Politikkikkut ukiut taama amerlatigisumik peqataanngiinnartut uteqqilluni aalisarnermut inatsit soorlulusooq tassaniittoq tupinnalaarpoq. Taamaammat aalisartut eqqarsaatigigaanni piniartut assigiinngitsutigut avatangiisaat maannakkut piffissanngorsuara aaqqiiffigineqartariaqarnera, taamatut nalorninartumik avatangiiseqartut inissisimanerat eqqarsaatigalugu maannakkut naalakkersuisooqatigiilersut tassa suleqatigiilluta taanna pimoorullugu suliarissavarput. Aammali allanik qilanaarisaqarpoq. Ittoqqortoormiuni innannut illoqarfimmi angalaaginnartut eqqissisimatinnermut taama ataatsimiititaliamut aamma tunngassuteqartut assigiinngitsut suliarinissaat, piniakkat killilersugaanerat, toqqammavigalugit paasissutissat, pinngortitaleriffik allallu susassaqartut allat suleqatigalugit aaqqiiffiginiarnissaat. Taamaammat ataatsimiititaliap susassaqartut taakku sinaakkutai kisianni pinnagit aamma ataatsimiititaliat allat suleqatigalugit suleriaqqinnissaq pissanganartorujussuarmik isumaqarpunga alloriarfissaqartoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteriusimasup suliassami nuannerunarnerutitaminik taasinissani tunuarsimaarfigineruaa. Suliassagut tamaajussaarmik qilanaarput, taamaalluta aatsaat ullumikkut aallartippagut, taamaalluta suliassat takkussuuttussat aamma taakkua tamaasa qilanaaraagut immikkut ittumik oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Aningaasaqarnermut aalisarnermullu ataatsimiititaliap saniatigut ataatsimiititaliani 17-ini 15-it aamma inissitsiterput. Ilaatigut Aleqa Hammond nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngorluni. Inatsisartuniissinniisussatut inissisimagaluartoq nunatta qitornaaneersoq Pavia Geisler qinigaasinnaassuseqanngitsutut nalilerneqartoq Inatsisartut siulittaasuat Hans Enoksenimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatta qitornaani sinniisuugaluartoq Pavia Geisler aqqanilinnik taaguuneqarsimasoq qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliaagallartup naliliinera naapertorlugu qinigaasinnaanngitsutut Inatsisartuni amerlanerussuteqartut nalilerpaat. Taamaattumik Inatsisartunut matumani qinigaaffimmi Pavia Geisler Inatsisartuni ilaasortaasinnaanngilaq. Innarluutillit illersuisuata Christina Johnsenip illersuisoqarfik tiliorsinnerlugu naalakkersuisunngortut pilluaqquai suleqatigilluarnissaanullu qilanaarluni. Tiliuminngaanniit naalakkersuisut tamaasa suleqatigilluarnissaanut qilanaarpugut. Inuillu innarluutillit atugaanut pitsanngorsaataasinnaasunik siunnersuutissaqassalluta piareersimavugut. Naqissuseqqikkusupparput innarluuteqarneq eqqartorneqartillugu inunnit isumaginninnermut politikki kisimi pineqarneq ajormat. Innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen oqarpoq. Nuna tamakkerlugu inunnut innarluutilinnut sullissivik pissassarfik pisortatigoortumik februarimi ammarneqarpoq. Taamaasillunilu aamma innarluutillit illersuisuat ukiup affaata matuma siorna Naalakkersuisunit atorfinitsinneqarluni. Qulequtarisatsinnut angerlarsimaffinnut tillinniaraluarnerillu Qaqortumi piffissami kingullermi ajornartorsiutigineqarput. Tillinniariaraluartumik unnuakkut iserfigineqarluni tupannaqisoq ilaqutariit tillinniarfigineqariaraluarsimasut oqaluttuarput. Kinngila ilisarinngilaakka. Ilaqutariit Kielsen Olsenikkut unnuami tillinniarfigineqariaraluarsimapput. Sininniaruttorlugu unnukkut pingasut missaanni. Taava eqqaaniuteqarpaluttoq tusaasinnaagakku taavalu matuparnaanngitsoornikuullunga. Taava iserpalilermat anaanama sianipallakkama. Taava ataata ornipallerpoq. Isereersimasoq. Taamak misigisaqarluni tupannarsimaqaaq. Ikani sinittarfeqaratta qinnguani. Taava taqqamunngarlunga nipaarsaakannerjarama immaqa qimaariarsimannginnerma taqqamunga gangimut anillallunga sikilluni tunginnut saalluni, qanoruna toqqoqqasoq. Tillinniariaraluartorli qimaapallassimammat kinaassusersiuminaasimavoq. Tassa ugguuna nuigama uaneralaannguaq nikorfavoq. Taava tassa una qulleq ikittariaannaagaluarpoq kisianni tassa pisusukkanermut ikinngitsoorparaluunniit. Ingerlaannaq qimaalluni arpalluni periarmat malikkaluarpara. Sumiiffeerpara. Unnuami tillinniarfigineqariaraluarneq ilaqutariinnit tupaallaatigineqarpoq. Ataatama taama misigisaqarlunga tupannaqaaq annilaanganaqaaq. Toqqissisimanngeqaaq taamatut ullut kingulliit iluamik unnuakkut sinippiarneq ajorpunga. Angerlarsimaffinni arlaqartuni arlaleriarluni tillinniariaraluartoqarsimanera tillinniartoqartarneralu pillugit suliassanngortitsisoqartarsimanera Qaqortumi politiit uppernarsarpaat. Soorlu ullut kingulliit 14-it ingerlaneranni sisamariarluni suliassanngortitsisoqarsimavoq. Angalasoqarnerali taavalu aamma isumasioqatigiinnermi politiinit peqataasoqarnera pissutaallutik pineqartut pillugit politiinit oqaaseqartitsisinnaasimanngillat. Aqqamunngarlugu gangimut. Unnuakkulli tillinniarfigitittoqarsinnaanera sillimmaffigineqartariaqartoq tillinniarfigineqariaraluarsimasut kaammattuutigaat. Kaammattuutiginerpoq illuutillit misissuilluassasut. Soorlu makkua qulliit nammineerlutik ikittartut misissorluassagaat ikumanersut, qaminnganersut. Taavalu unnukkut igalaat matulluartarnissaat innersuunneq. Taamatullu misigisaqaqqikkumanatik ilaqutariit ikiortigisinnaasaminnik pissarsiniassallutik eqqarsaatersuutigilersimavaat. Tassa massakkut qimmitaarnissarput eqqarsaatigivarput vagtissatsinnik. Angerlarsimaffinniinnaanngitsorli soorlu aamma angallatit serlersaarfigineqartarnerat pisiniarfiillu igalaavisa aserorterneqartarneri arlaqartut pillugit Qaqortumi politiit suliassineqartarsimasut ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Ilulissani mittarfik siunissami ima isikkoqaratarsinnaavoq. Kalaallit Airportsimi siulersuisuni ilaasortat ukiumoortumik ippassaq ataatsimeersuarnertik iluatsillugu illussanik titartaasartut ajugaasut saqqummiuppaat. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit illorsuartassaasa ima isikkoqarnissaat siunnersuutigineqarput. Illussanik titartaasartut unammisinneqarnerani ajugaasuupput kuui. Taakku titartaanermik saniatigut pingaarnertut siunnersuisussatut siunnersuutigineqarput. Kuuillu suleqatigaat illussanik titartaasartut Masanti aamma Sisu Architects. Mittarfinnut nutaanut pingasuusunut aningaasaliissutit katinneri 4 milliard koruunit missaanniipput, taakkunannga milliardip ataatsip missaa mittarfiit utaqqisarfiinut sanaartukkanullu immikkoortinneqarput. Kalaallit Airportsimi pisortaaneq Steffen Ulrik Lynge tamassa. Uku suaarutigineqarput tassa kuui ajugaasutut. Sooruna taakku toqqarisi? Toqqarpagut pissutigalugu ukiarlu aallartikkatsigit taakku neqerooruteqartillugit, arkitektfirmat, ingeniørfirmat, imminnut suleqatigiit pingasut. Taakku akornanni neqeroorutaa pitsaanerpaatut uagut nalileratsigu tamakkiisumik. Taamaattumik taakku ajugaapput. Qanoq arlaatut allaanerussuteqarama allaninngaanniit? Allaninngaanniit allaanerussuteqarnerit assigiinngitsuupput. Tassa arkitektitut isikkui soorlu assersuutigalugu taava aamma uagut nalilerparput aamma soorlu assigiinngitsut soorlu qanoq Kalaallit Nunaanni tunngasunik naleqartigaat aammalu qanoq annertutigisumik sulisoqartussaappat aamma soorlu kalaallinik imaluunniit Kalaallit Nunaanninngaanneersunik. Tassa takusinnaavarput assini kusanarrattorujussuupput tassa uku assit. Qanoq maanna suleriaqqittoqassava? Massakkorpiaq tassa ippassaq akueraat siulersuisutta akueraat ingerlaqqinnissarput. Taava sapaatip akunnera tullianinngaanniit massakkut uterfigissavagut taakku kuuikkut. Taavalu aamma isumaqatiginninniarneq aallartissasoq tassanngaanniit. Tassa asserparussi takuarput Qaqortumi, Nuummi, Ilulissanilu uku. Naatsorsuutigissavarput taamatut isikkoqarnissaa? Tamakkiisumik isigalugu aallartiffissaq unaavoq aamma uagut aningaasatigut killeqaratta. Uagut aningaasatigut killerput aallaavipput taanna tunngavigalugu uterfigisussaavagut. Taava taamaalillugu assigiinngitsut allannguutissat aamma takkuttussaassapput. Tassa isikkua allanngoriaannaavoq? Isikkua tamakkiisumik isigalugu allanngussanngilaq. Kisiannili assigiinngitsut iluarsagassat uagutinninngaanniit aamma imaluunniit piumasat taakku aamma anguniartussaavagut. Tassa ilisimavarput Inatsisartuni una ingerlariaqqittoqarnikuunngilaq Inatsisartunut qinersisoqarnikuummat taamaasilluni aningaasatigut suli akuerineqarnikuunngilaq. Tamanna anilaanganartoqartippisiuk? Uagut isumarput malillugu aningaasatigut akuerineqarnikuuvoq pissutigalugu Inatsisartut aningaasatigut inatsisaat malillugu tassanikkami aamma suliarput. Taava massakkut neqeroortitsineq ingerlalluarsinnaavoq. Taava ingerlareerpat taava aggustusimi taava paasissavoq kikkut entreprenørit sanaartussanersut soorlu assersuutigalugu mittarfinnut. Tassa massakkut assitaa takoreerparput. Qaqugu naatsorsuutigissavarput suliarineqalersinnaanissaa? Tassa naatsorsuutigaarput taakku illutassaanut tunngatillugu aappaagu naammassissasut taavalu neqeroortitsineq aappaagu ingerlanneqassasoq taavalu ukioq ataaseq affarlu qaangiuppata aallartivinnissaq naatsorsuutigaarput. Tassa illuliorlutik? Ja, illuliorluta. Ja. Aap. Steffen Ulrik Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. 남조선 당국과 미국은 역사적인 4.27 선언의 잉크가 마르기도 전에 Korea Avannarliup USA-mik naapeqateqarnissani taamaatinniarlugu siorasaarivoq. Tamanna Korea Avannarlermi TV-qarfiup saqqummiuppaa. Nunat taakkua siuttui marluk Donald Trump Kim Jong-unilu Singaporemi juunip 1-aanni naapinnissaat pilersaarutaavoq. USA-lli sakkutuuisa Korea Kujallermi sakkutuut peqatigalugit sungiusarnerat peqqutigalugu Korea Avannarlermiut naapeqatigiinnissap taamaatinnissaa maanna siorasaarutigaat. Ruslandip ilaani Jakutskimi qarsutsineqarpoq. Kuussuarmi Lena ukiummut qaammatini arfinilinni arfineq-marlunniluunniit sikoqqasartoq aakkiartorpoq. Illut 400 missaanniittut nunaqarfinni 17-ini qarsutsinermiit ajoquserneqarput. Upalungaarsimanermillu suliaqartut najugaqartut najugaqarfiinniit qimagussuuppaat. Sikup aakkiartornerani qarsutsineq oqartussaniit nakkutigineqarpoq. Sikulli aakkiartornera sukkanerulersinnaasoq silasiortut ilimasaarutigaat. Ruslandimiiginnarluta kujasinnerusuanukassaagut. Ruslandimi kujasissortaani Krimip qeqertaasaatalu akornanni ikaartarfissaq Ruslandip præsidentianiit Vladimir Putinimiit ippassaq ammarnersiorneqarpoq. Putinillu korpulisarlunilu kavaajartup lastbiilinik ingerlatsilluni ikaartarfik atoqqaarfissiorpaa. В разные исторические эпохи, ещё при царе-батюшке. Taamaattumik ikaartarfiliortoqarnissaa nunatta oqaluttuarisaanerani siusinnerusukkut arlaleriarluni sinnattorineqarsimavoq. Sanaartortoqarnissaalu 30-kkunni, 40-kkunni, 50-ikkunnilu uterfigeqqinneqarpoq. Kisianni tassa kiisami naammassineqarpoq. Sulisimanissannut, sullerinnissinnut, suliamullu tupinnartuliamut qujanarujussuaq. Ikaartarfik Ruslandimi takinerpaajuinnarani Europami takinerpaajuvoq, sanaartorneralu 23 milliarder koruuninik naleqarpoq. Nunatsinni nipilersortartut Danmarkimi saqqummilaarsernerulerniarlugit Danmarkimi festivalertitsisoqaqqammerpoq. Taanna Spot on Greenlandimik taaneqarsimavoq. Nipilersortartullu ilaat Danmarkimi angalaqataaqqammersoq maanna Nuummut utersimalersoq naapipparput. Maanngaarama soorlu massakkut Nuummi antiklimaksersuarput tassami. Nipilersortartoq Nick Ørbæk nunatsinni nipilersornerup silarsuaani ilisimaneqaleriartuinnarpoq. Danmarkimili aatsaavissuaq nipilersoqattaaqqammerpoq. Nuann' qanorluunniit oqaatigissallugu ajornakusappoq. Misigisarpassuit nuannertut. Allaanngimmat qaammatit qassit angalalluni. Nick Ørbæk nipilersoqatigiit allat tallimat peqatigalugit sapaatip akunnera kingulleq maajip qulingiluaaniit aqqaneq-aappaata tungaanut Danmarkimi illoqarfinni sisamani, tassa Odensemi, Aarhusimi, Aalborgimi aamma Københavnimi angalaqqammerput. Naallu nipilersoqatigiit arlaliugaluarlutik angalaqatigiinnerminni ataqatigiilluinnalersimapput. Misigisat assigiinngitsorpassuit kisianni una aamma pingaarnertut ataatsimoorneq tassani uaguulluta. Aallaqqaammut bandit arlaliuvoq kisianni soorlu allaanngimmat soorlu naggataatigut bandit ataasinngorlugu tassami soorlu ilaqutariinngorluta. Festivali Spot on Greenland ukiut aappassaanik nukigamiit aaqqissuunneqarpoq. Ukioq manna tusarnaariartut katillugit 1200 missaanniissimapput. Aaqqissuisuniillu iluatsilluartutut oqaatigineqarluni. Nunatsinni poppimik nipilersoriaatsip immikkuullarinnera assigiinngisitaarneralu saqqummiukkusunneqarpoq, nunanilu allani ilisimaneqarnerulernissaa anguniarneqarluni. Oqaatsillu nipilersoriaasillu assigiinngitsut atorneqartarami. Taava taanna potentialeqarnerat takutinniarlugu festivalinut, tusarnaariartunut, tusagassiortunullu soqutiginarsinnaagami tamanna. Nick Ørbækip nuuteeraliaa siulleq qulequtaqartoq Saappara februarimi ukioq manna saqqummerpoq. Nuuteerarli nunatsinniinnaq tunisaammat Danmarkimi qanoq tiguneqassanersoq Nickip nalornissutigisimavaa. Tassa pissangasorujussuunikuuvunga assorujussuaq una nuuteeraq Danmarkimi pisiassaannginnami, taava imaalluni tusarnaartut amerlanerit taallak nalulluunniit, taava pissangasorujussuuara qanoq tiguneqassanersoq, kisianni tupaallaannartumik tigulluarneqaqaaq, nuanneq pilluarneq. Spot on Greenlandimi peqataatinneqartut tassaapput Small Time Giants, Nina, Nick Ørbæk, Da Bartali Crew, Ulf Fleischer aamma Simon Lynge. Aappaagulu festivalertitseqqinnissaq nunanullu allanut siammarsinnaanissaa anguniarneqarpoq. Aappaagumut utaqqeqqaanngikkaluarluta aqagu pisarneq malillugu Qanoruutitseqqissaagut, unnussiorluarisi.